mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvamĩsya amũika ala manaaisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnakũsĩĩwe, vala watũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto aimĩweta ta yusũĩte ũvũngũ, vala waweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mwanya o na ũmwe silikalĩnĩ ĩsu. Kalonzo aneena ũũ kyathĩnĩ kya mathiko kĩla kyatwaiwe kĩsionĩ kya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, vala nake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua, ũla ĩvikĩte mathikonĩ asu, nake waweta kana ti wĩa wa Azimio kũthayũũkya kana kũũngamya ĩngĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩla ĩemetwe nĩ wĩa. Mwandĩki witũ Boni Mũtisya ena maũvoo aa. Wonse ve kĩvathũkany'o na mawoni maendee na ũthyũũka katĩkatĩ wa ene nthĩ vamwe na atongoi kũkony'a mũũngamo wa ngwatanĩo ya ũlei kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwalũmĩĩlya mũũngamo wake kana we ndeĩsa kwĩtĩkĩla kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kana ũkũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto. Vaa Kalonzo easya kana ngwatanĩo ya Azimio yĩendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei, na ala ma Azimio manolotilwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũtw'ĩka maminista make kuma yu makosawa ta andũ ma Ruto, ĩndĩ ti ma ngalĩko ĩno ya ũlei. Sasa hawa jamaa, nataka nitangaze hapa nikiwa nyumbani, wao ambao wameingia serikali ya Ruto, na Ruto akawa mwerevu. Tulikuwa tunaandamana kwa sababu ya kodi kuwa juu, wameweka mtu wa Azimio pale, Mbadi. Tulikuwa tunasema gharama ya stima iko juu, wakaweka Wandayi. Hata ile inaitwa Hustler Fund, atakayesimamia sasa ni Oparanya. Hustler Fund. Wanne, including Joho, sasa wana implement Ruto's terrible economic policies ambazo inaitwa bottom up. Yaani bottom up. Hata one time Mudavadi mwenyewe alitoa chupa akasema bottom up, na ndo mainyo makulumanite hizo. How do they do that? Kwa hivyo, we have nothing to do with the four, na sisi wana Azimio tutaendelea kupinga. So we are taking them as Ruto now. Wao ni watu wa Ruto. Ala mambĩtaa masyĩtwa asu nĩmo matwĩkie masyĩtwa asu. Kwoou tuwe nenda nguma vaa mũsyĩ mbaitũ mũtũtavye, nũndũ amwe makwasya, "Ĩĩ, Kalonzo, ndũmĩsye, tũlike serikalĩnĩ." Mũndũ veno ũkenda ũlika kw'o na ĩvu. Tũlike, ala mũkua mwĩna kĩumati. Eti kĩumati. Mwĩna wao nĩ wolika serikalĩnĩ, inyũ likai, lakini mwĩkasye Kalonzo amũtũma kũ. Mũmbĩthukĩĩsye? Ai, Kalonzo atw'ĩka Attorney General wa Ruto. Iya. How? Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaumanĩa syĩko sya ũaani ila inatwaiwe ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo kana maandamano ma amũika ma Gen Z. Kalonzo aiweta kana maandamano aya nĩmanalikilwe nĩ mang'endilĩ, na vandũ va maovisa ma volisi kũvetanga mang'endilĩ mathana kũaa amũika ala manatwaĩĩsye maandamano ma mũuo. Na dunia nzima inajua kwamba maandamano walifanya vijana hawa yalikuwa ya amani, lakini wakora wengine wakatumwa huko, magoons, wakaleta shida. Na ajabu ni kwamba hao magoon waliotumwa kule, polisi walikuwa wakipora maduka ya watu, badala ya polisi wapige hawa, hata tusikie mmoja ameanguka, hawakufanya hivyo. Walikuwa wanasema, "Endeleeni tu. Fanya uporaji." Na sisi tuko na, ni kama wanasaidiwa na polisi kufanya uporaji, ndio jina mbaya ya vijana ionekane ni vijana. Kalonzo ĩngĩ nĩwonany'a kũlea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na mũvea wa IPOA wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa maovisa ma volisi. Easya kana mũvea ũũ wĩna wĩa wa kwĩkĩa ũkunĩkĩli maovisa ma volisi ala meũkonywa na kũtũmĩa vinya ũtaĩlĩte ĩvindanĩ yĩla amũika manatwaĩĩsye maandamano. Ũneeni wa Kalonzo naw'o wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, na seneta wa kaunti ĩno, Enock Wambua. Uoga wenu huo umeweka wazi. You are liars, serious liars. Na wao wameanza kuongea, hata Deputy President Gachagua mwenyewe aliongea jana, akasema, yes, watu walikuwa wametumwa kufanya maajabu. We also want to say we may have no confidence in IPOA. If you are given and you are constitutional office, fanya kazi yako bila uoga. Hatuwezi damu ya watoto ipotee tu namna hii. Bendera ya Kenya kuipiga risasi ni kutoheshimu Hata wale waliopigana, walipigania uhuru wetu wakafa, kama vile wazee kama Dedan Kimathi na wengine waliopigania uhuru wa Kenya. Zote hatuwezi kuingia katika serikali. Serikali inatakiwa wakati mwingine watu ambao wako nje na wanaweza sema, kuikosoa, tusiende hivi, tusiende hivi, tukienda hivi tutaingia katika shimo. It is not the business of Azimio to stabilize the Ruto administration. That is not our business. In fact, for us, kazi yetu ni kumwambia amefanya makosa. Hata akifanya vizuri, kazi yetu ni kumwambia you can do better. Sio kazi yetu kuambia Ruto ati umefanya kazi mzuri, umefanya nini. Hapana, that is not our business. Ako na watu wake ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.